मुजफ्फरनगराव 10-12 रांनो लोभ फोनांगै गोबांमा वार्काररनो तलांगै आरजागाव सामुं खलायरिका थांमा लगे-लगेनो आरजागाव बरकनि आधार कार्ड तै लगे तंगमानि स्मार्टफोन रok joto segui naharbaika segui naharmani yagulo kebobai kuno contact kwrwi tei chanani bagui free nungna free tongnani free thuna free tei samung bo salo simi ma khainai abo kahai hinui sawui tlango puila o hinkhe 10-12 hajar hinkhe beton tei masre mas khlaika hingkhe rang bariwi phano thangmano hinui tlangkha puila o hinkhe phiaba ulo hinkhe आरजागाव थांगै सगै माइमनि yagulo आधार कार्ड tei mobile rok joto joma naharwi borokno satok pitok khlaika tei samung rok khlaiya nogo kifilna hingkhe buwo togo maniano maniya samung khlaiya nogo thana hinui sawui tongkha hingkhe borokno bwtharwi bostao dawi khitarwi rwi o jaga o jemon sui puntok rok thwika hingkhe haino khitarwi rwma haikhe borok sak nangya abo haikhe bwtharwi khibirwi o abo haikhe mang sui puntok no butui bukha tei borok haikhe goino khlailiya poso haikhe se goino khlaisio arjagao borokno bel rok bai buwo rod rok bai buwo samung khlaitwi twino borok jodi no mokol mukumjak tei wngkha hingkhe lengui thuna muchungui phano thuka hingkhe borokno afru phano se sastirio borokni fikungo bwcham belai kheno kirima sincha borokni a dag rok no nukha hingkhe norogo belai kheno kirijaknai sago kwchangma bwthrai thaio abo kahai nukha hingkhe borok arjagao thangui gel ni slai phano kirima sincha mwnago thangui sogwika gel o hinkhe tobo amsuk khlai busu bujaklak gel o simi se chopjagui tongnai jodi no nungni bul kosika hingkhe phiaba arjagao hingkhe 24 ghonta samung khlaiwi jodi no kisa thunani bagui phano mokol mukum kahangkhe borokno rod bai buwo bel bai buwo tei kwbangma hatiar rok tongo jemon sor arjagao nugui mankha borok romjak thanio sor no sogui bwsago phunangui borokno jirikogri tonio tei a jirikma khorangno borok phopnani bagui kebo khwnaya khlai toninani bagui arjagao box bo tamui rwo borok jodi no jirikha hingkhe o box ni khorang bai buini aro khorangta sogui tong jirikmani hinui tei fataro ongkhornani bo kuno sepmaya fataro bo kwbangma pitbull rok sarukjak jemon borok kharna naikha hingkhe o pitbull borokno warui chai sinai abo haikhe borok pahara riwi tonijak hingkhe kharna muchungbo lakbar kharna muchungbo kharwi manya borok aro prai 2 bosor abo haikhe no satok pitok khlaijagui dino kaisa roti machawi machaya manungya mathuya abo haikhe kosto khlai samung khlaima tongkha norok borokni chehra nugui bujui mankhana busukse keram machaya manungya muktri kwrwi khlaiwi wngwi ma tongkha baksa borokni parents rok tei guardian rok hingkhe to uansugui sibaika samung khlaina hinui thangmani kuno atapata kwrwi thwui thangkana rok hinui baksa hingkhe to uansugui kapjak baksa hingkhe to naituknai rok hingkhe to naituklai no tonglai baksa hingkhe o 2 bosoro pogui porjonto thangwi paikha thwinai rok ba thwui thangkana rok hinui phiaba 2 bosorni yagulo achomsa abo haikhe nijini bwsa bwtui eba kheba nijini bwsai bwsano nukmani yagulo nokni borok rok mar kheno dukho nangjak laiwi kaplaikha abo amsakhe do kosto khlaiwi ma tongkha rok hinui bahaikhe borok yogui mankha amsuk Z+ security tongmani yagulo bo hingkhe khoroksa borok fataro pitbull kwbangma sarukjak tongphano tei dom kirijak tongo jodi no kharna naikha hingkhe bwtharwi painai norok oroni kwthang yogui thangwi manglak hinui dom kirijak tongo abo haibo khlaijak no oboni swkangbo borokni mokol bwskango kharnani naimani borokno bwtharwi akoi bostao dawi khitarwi rwimani borokni mokol bwskango nukjak phiaba o borok belai kheno sahosi belai kheno brave wngmani bagui bo bini bwkhao uansugui paikha tini kharwi jodi no kono mote
पुलिस रंगनि थानिओ सगैका हांके जे बनि लगेओ जे samung khlai tongnai borokni bo jaan banchiwi mano hinui no uansugui khari bo success wngoi kha police rokno joto thangui sawi mani yagulo UP police Muzaffarnagar je jagao factory samung khlaireui tongo ar jagao thangui joto worker rokno rescue khlaimani yagulo je khorok nui borokno satok pitok torture khlai kam khlairi tongnai borok bo romkha hingke tabu borok rok kwbangma no kok silsa laika sara duniani joto borok no phasini saja rinani wngthon hinui joto no tabu demand khlailaijak hingke norok khe tamo saja rinani muchungnai o khorok nui borok no je borok no amsuk thuya chaya machariya satok pitok khlairui tonimani amsuk bosor buma bufa bwsa bihit bai hachal khlaireui hingke norok obono tamo saja rinani muchung comment section e thangui comment khlai salai di। मुजफ्फरनगर में मजदूरों को किस तरीके से प्रताड़ित किया जाता था भाई सुनिए। किससे मारते थे? हाथ में जो पड़ हाथ में पड़ गया उसकी बल्लम आ गई सब्बल आ गया थोड़ा आ गया पेचकस आ गया। ये घाव देखिए, ये किससे मारा आपको? बेल्ट से हथौड़ी से मारा उसने, बेल्ट से, हथौड़े से मारा, बेल्ट से मारा, यहाँ मुंह पे भी मारा। हाँ गुस्सा मारा था दबा कर। जब तक लाइट रहेगी वहाँ पर जब तक हम लोग काम करेंगे और आंख अगर लग गई किसी की तो मार चालू है। बहुत बेल्ट बजाता था, गंजा बनाता था, फिर सिर में मारता था कि इनका दिमाग कमजोर हो जाए, पागल हो जाए, टाइम से मर जाए। ये आपके सर पे निशान? हाँ निशान पेचकस से मारता था। डेली पिटाई तो डेली खाना पड़ता है ये। रोज पिटाई होती? रोज होती है। और 3-4 आदमियों को मार के सर इनने कट्टे में भर के फेंक देता था सर, नहरों में कहीं इधर उधर। घर